Внемлите, люди мои, закону моему, приклоните ухо ваше во глаголы уст моих. Отверзу в притчах уста моя, провещаю гонания из перва. Елика слышахом и познахом я, и отцы наша поведаша нам. Не утаишася от чад их в род ин, возвещающе хвалы Господни и силы Его, и чудеса Его, яже сотвори, и воздвиже свидение во Иакове, и закон положи во Израили, елика заповеда отцем нашим сказати я сыновом своим, яко да познает род ин, сынове родящиися, и востанут и поведят я сыновом своим. Да положат на Бога упование свое и не забудут дел Божиих, и заповеди Его взыщут. Да не будут, якоже отцы их, род строптив и преогорчеваяй, род, иже не исправи сердца своего и не увери с Богом духа своего. Сынове Ефремлины, ляцающии и стреляющии луки, возвратишася в день брани, не сохраниша завета Божия и в законе Его не восхотеша ходити. И забыша благодеяния Его и чудеса Его, яже показа им пред отцы их, яже сотвори чудеса в земли египетстей, на поле Таниосе. Разверзе море и проведе их, представи воды яко мех, и настави я облаком во дни и всю нощь просвещением огня. Разверзе камень в пустыни и напои я, яко в бездни мнозе, и изведе воду из каменя, и низведе яко реки воды, и приложиша еще согрешати ему, преогорчиша Вышняго в безводни, и искусиша Бога в сердцах своих воспросити брашна душам своим, и клеветаша на Бога и реша: егда возможет Бог уготовати трапезу в пустыни? Понеже порази камень, и потекоша воды, и потоцы наводнишася. Едай хлеб может дати или уготовати трапезу людем своим? Сего ради слыша Господь и презре, и огнь возгореся во Иакове, и гнев взыде на Израиля. Яко не вероваша Богови, ниже уповаша на спасение Его. И заповеда облаком свыше, и двери небесе отверзе, и о дожди им манну ясти, и хлеб небесный даде им. Хлеб ангельский яде человек, брашна посла им до сытости. Воздвиже юг с небесе и наведе силою своею лива, и о дожди на ня, яко прах плоти и яко песок морский.